Kaisa big breaking news. Khumlung Park buksang kha taklai bisi mohalayani salo. Berenai krika khorso tipra safano. Lai thangnai bisi rogo asake borok bango. Sai borok bango. Khumlung Park rok asake no rang ajilayo. Lak rang ajilai mane. Pheba taklai bisi ingka tamungma kalaikha khorosa khorongni mangplese sung nogoi manchibo. Soja tai kalayo. Yang aguliwo hungke. Nasigena je borok chaklaya lama borok berelai mani mohalaya berelai mani asagena borok kobangma lama jeng lama tei lai thangnani lama tei thanglai so khalainyani lama simaina asake borok bangkha taklai bisa aguliwo hongke yango Khumlung Park bukjangai thangka Khumlung bukjangai thangka mohalaya berene krikha tibra salo korok lai thangnai bisirogo sung nasigena khanke wansukina khanke asakena borok bango Khumlung Park bising rogo Khumlung Park gana gini rogo kobangma borok lama tei thanglai so khanyani lama maina azukui tongnani jaga maina bachai tongnani jaga maina asakeno borok bango lai thanglai bisirogo pheba taklai bisi buksangkha Khumlung Park taklai bisi buksangkha mohalayani salo berainai krikha oba haikeno lai buma America taklai 2022 bisio kebo berainai krikha mohalayani salo Khumlung Park ko thangai lai buma America khoroksa khorokni ni sung mangpli nugui mankha mohalayani salo berailai mane Khumlung Park ko thanglai tei faide sung saima layana mohalayani salo tangi lukorok asake pal ke nongkholai achukba salai nongkholai oba haike berainani nangkha faide sung nailayana tei lukorokni khoktibo sing kisa kok khana layana mane ga to agi siri sitini sini thago pura ros o ko thongni khugok khana oi chung berai menta mohala yang ke beranya nangpo ang mai sing rogo jaga manpo ni sawo ko basung ma to mantrang no thani guri lai mane ta guri phale kai wa degree college aite yang tikhe guri oi montir ko ta tei rok phale kata srem jim rok khalai lai ko tabo par go khai kisa res khai tong ma te leng khana sungja saya ko thago pura thago nana sungni bukugo khana mani ta sung berai khe ang mai singo kormo kaha mane jaga rok bang rok man pu ni sawo ka ba am bagi no sungguri le menta umma usugi chipala liya bang mane amon ke bang kha abo sai ham lai liya kese ke borok ke bang ma sini borok rok liya par ni bus kango dugana mane chera suk tong lai ga leng hu noi hi mai phale mai leng lai le chuka tin tau ba salai mane sung ay mah aja sepura rok ke bang man bele lama him lai ja muti bang wa yang ning mai kena sengoro ni nak mulung lukel no sengko aji siri nana thago susu borora si purne sini berayo ne khnao bo berai ma bonogo gabon sengmo tabu maholaya ke guri lai ta guri kan kaeng masingo jaga mantipo je hima jorotoi ne mantipo ko sengba ang masingo khithanga ada asanya asaya to kon buri saung ka ba agi burche burak saung ka ba jaga ka bak mantipo je guri ma jorotoi jaga man ne khnao ko basung bere lai khata borok ko kebung man bole tini ba borok bang supa bere ngai ro asu siri tini ko to sengmo sairin male to je khana ma jorotoi sai khnar kata tam bagai mahalaya na aba gi na thago so ko bujo gai saiman ta sangke ba saimali je tung saimamni ko gurne nang ko guri lagi bere lagi asang asa sasong mai ta sangbo tam bagai mahalaya ta mungri guri na nang asa asoi bisoi akora super bai saimai ta